Go. Masakit yung biye. Si pare, nagkakaroon. Hingga kong kanta tungkol yaking bansa tamo. At mitas ng mitas singhe, ganagan ng presyo. Pelalong sigarilyo, 3 pesos na yung piraso. Matibay nga bias dyan, 40 kilo. Kanya makanano, tamang pakakalulo. At patitirang patiting panyalawang tamo, anak kasakit. Kaya dakal na taong magpakamate. Anak kasakit, ngeni-ingge. At kaya patitibang patinte. Sobra sakit ninggeren tao emo asise. At dakal pang mamanako at yan ating CCTV. Basta na rin ngeni, hanap aking kaselan. Ultimong constructions, papeles pa ang kailangan. Kanya makananuka, malakang peg-aralan. Hanggang nakarubuking kalison at karbunan na nakasakit. Ngeni-ingge, kaya dakal lang taong magpakamate. Anak kasakit, ngeni-ingge. At kaya patindi-pang patindi. Sobra sakit ninge, dakal taong amagrale. Kaya mismong narating kay katang presidente. Pati ka rin paseros, mitas na yung pamasahe. Kaya pineri dakal do rin pabuang tutre. Sobra sakit dingge, dakal taong magsapalaran. Muntaliwang bansa para ka rin manintunan. Lakwa na laturing kaluguran ng pamilya. King aliwang bansa ka rin kadong manintunan niya. O ringing kamalasan nung kinitayang dasnan. Sakit na rin,